Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mancho morigeria hobotko no bwe 24 hasomo tienyoga ogatano na kabiro mwaka bwechiri bubere 25 ne monchi nkor kwa Clinton ndigi nugo sabo kwanenga gwatwa relituko rigiya na bego kwegokire ne meroberio ya gendrida sembeo y'Ensoko TV edageke ya moyo kaya butokire igoro yensa emo ya bono botuko na kwari gandre tosange na komanya ari abari kibaito bamangana basangere kuru asemambi yaringe ntambo mancho morigeria nyora bogoto bwache wetera semitandao yito ya kerero Facebook na YouTube na Ensoko TV wasa mitandao ya nebuna Clinton ndigi aseribaga ya bale studio ya kabero gonkonya samari gwine chibicha ayegane gati ari tukwariga ndote botko bwara Renga asabara ibaito especially Gusii County na Nyamira County na Kenya ngimalimo kuweke Gusii ndoda tutomenya no mulembe muna aba Kenya ekogera nyuma yo mare ya ruro yondo goswa baro no Kenya koba no yoro no Kenya ekiombe kya bakondekane kuri county ya Kisii yasabira barai bage siasa koba batoereru na gusikana bosio bachorio bone no mwaka ogocha serikali nchinga lene na boleta nchinga na beko hadiete genda serikali lakini twayikandereire omurai babasubati county Nyamira Mheshimiwa Jerusha Momanyi oborire bagusiko gandra gusire serikali abono eri bainyorera magendero. To the parents, our sons are coming back home. Let us sit down with them and let us inform them that with every action they take, there are consequences. Abiga baibori nigo babori gwe kwene kyanko barenda bara abana babo chinga kibairo bere kigo chankaso mutumo ko mutambe bwerusa. Karibu sana mwanchumo rigaria bona senchera ya beno botko bwara to gochakana robotiro ko bwatia yamate abairi habaraina basani nigo bono basangirekana hasegeti yeskuru ya Itierio una enchera ya mohyo ko moesko yo mwerio umwana bahati bagokwana bali baikirana sense meyo nigo bono bagi keire egakore iganya ko bage konekiwa nabo igokugania oborendi gotingiwa banyara boni go bono mwakili Cliff Ombeta anyari ko bagakoria eira yogochia gweta na wetagerera yamate ya bahati konyara ko baga kubarwandira gwikabanyara ko babanyorere obwene bwabo muri kito Frida Kirobono warenga somo igoyo robotiro ya senchero bwikirana twaragereirie gesakwekyo Pole sana. Nasa matanga yokomwenia omwana Anne Bahati oyosiretyo obugima bwaye asenchera yobotutukanu chikibere chaitire ase chinkwana chabalia baikirana nigo bagikeria egakorekyo na kogania obwene kwene kigwa kamoranje egento mwakorera tabana aba nyasaure gororisa seli baragereirio roreri rwabo wameharibu familia sao ya kuchosha. Bahati alikuwa ni our angel, but we pray let those ones who did that never have peace. That is our prayer today. We are not going to allow our young children to be hurt. Let us pray as mothers and to ensure that justice may be served. Omowakili Cliff Ombeta nigo airera obwoba igoro yobulendi bw'abana asamochia oborai asensemo yobulendi kirenga kibono you cannot trust abana bao basoke siko bashigocheza nakito ikirase buna you cannot trust abana bao batari siko. This is because of insecurity and lack of leadership as a Magana security. You are defiling oyo mogaiga oyo nde karoche. The death was not even painful. The suffering before the death, that was more painful.
tumaigo kiraga iga teben tobate security tumaigo kiraga iga toteben na tobate people who are representing these children. Boigo ni gagikiria bali babwate eng'usanano na baibuli na koyerenta asabana asagikiria ogoito kumwana Bahati. It's painful. Umanori is 6 years 3 months. 6 years 3 months. Mwana itako kohosera. Mwana itako kurama. Mwana itako kera kende. If you had a grudge with the family, deal with the family, not that child. Siasa nigo ya bwatense asoyo kulia kirogo ky'obujumbe Charles Mogaka habolia kwegwa amaguru. Jumbe mbole motwa injemo mate na abero molebere na abekire raini agantaka nanche kanga nkole miaka 5 basi na injemo muchumbo ino sikyo moto aba bade bakonyakolige bakonyakorabia tenya saba sini abakonyi batuale besa batuale nkole ndabuyo kurwa bunaje nya saba sini biamono ngo tyansikiri busano. Boigo nigo abagambi n'abagaka ba nyumba 10 baboligwa koenekia na gotinya obulindi. Patrol tara round. Make sure machire binyoro mwarode wa ntombi abale. Because I believe if we were in the process of protecting these children, tonya go patrol, nobody could have taken advantage of this. Kwa sababu abantu baito ba nyumba 10, abantu baito ba community policing, mubuaterana n'abantu baito ba police officers, administration police, na aba chief baito na assistant chiefs, abantu baito tigabaye wege tokoroka civic education. Ekerege ntumure keke okorekana okoranga abantu batwarire problem asemechi yabo igo bagotara nubo saitani. Shinde katika jina la Yesu gusenaki nige gati y'abasubati bagosereire gochegwesokia na gutara bonchari bunenchereyemo yo kugikiria egekore kyo akungu ntote totara bonchari obogima totar kobeka chianga irenga ibere arieso mwana kogonkera maskani tayarero irorio yuakora tetario Mogaka tobe keke igo mwana kawangera kerwapi na bili bitorende tenera torusie tora umwa basate babonjari anya bago kore bikone kenya ngima Tetia waba kungu tubangete, but this demon goita abana babere at the same time must be found and punished in equal measure, not because Obono nigo wakili Cliffombeta alireira yogotinani amateyo ogoika banyorire oboene bwabo. For those children, I will go to court for them. I will inform you what is going to go on. Totally in the family, they need our support. They need to heal. Once a month over and the justice has gone on, let us then see from there. Kerubo Frida, Ensoko TV. Togoska bosio mwancho morigeria soroboti ronde amatuko amake aetire maiga yo mokonyi bumurai bwike magia Jubilee Dr. Fred Matiang'i okora hokumerana ne kiombe kia linda mwananchi niko bone gatia bamenyi be county ya Nairobi babwatukire birengerero byabo kubwatekana nengane iyo niko bono barure okoboria gochia sabagusi kwaneke unango wanchira na bare hekengese kende gyonsi umuske Matiang'i arache konyora hase bori go barure okoboria gochia sabarai bari bakwamberia serikali kobamo ari bono barache kwaneke humurai nkogenda obusomurai orabisi bono nkogendare nka muri kitolire tinyambane namake igati y'abamenyi be county ya Nairobi besokirie na kurwa ebirengereri byabo kubwatekana n'igikaro kenegetigwe igati y'abarai balinda mwananchi na omokonyi bw'umurai bw'ekiama gya Jubilee Fred Matiang'i asebatebire ogocha amokwa abarai yabo niko kugochikwenekia umurai wense Ruto nkogendare nka asobochori bore busyo. Ruto tunajua ataenda nyumbani, lakini kuna combination nyingine inaweza kumpeleka nyumbani saa 8. Tunataka ile nitampeleka nyumbani saa 12 asubuhi. Kwa hivyo ile kuongea kukutana ya Sifuna na Matiang'i ilitufurahisha sana, ilifurahisha jamii ya Wakisii, ilifurahisha Waluya sana. Tunataka waongee, tunataka combination. Na mimi naona hiyo combination ya Matiang'i na Sifuna
It is a lethal combination, very lethal. Okwo no koboria kurwa ase egati yabamenyi be county ya Nairobi ase bono banyareko babakurwa ukoboria gochia asegesa kukyo mugusi kwene kyanko musira bare omokonyi bwo murai we kyama gya Jubilee Fred Matiang'i ase ganga yayo kwirurukia ebendera yo borai wense ase boigo banyareko babagote babuna batigaramo nonya ne chinga kichiri atachiko baga kwirurukia ebendera yo tute we yake kweka ntubwa namba cisendo gwe yakire ku ndo tangena ki wingana ne track record yeriero na ande ne njira lira likogenda mungwano oyo kwaliki kwe walegente na kuno no botule ndo kumanya endo tete kwanga ki United Opposition ungane pamoja kwa Western Nyanza Nairobi Rift Valley paka basigizi bonse bamwire amangana nga Kalonzo tayo chikoboli abakamba baruo aitayo amangana nga Matiang'i tayo chikobwe fragipera nga tosuke kando aitayo so egendo tubwatekerenga no komorusi omobisa omoibi oyo saliri ense yeitorie chibesa bakechi abarwaire gukwana korwa ase omochio Nairobi abamenyi abo nigo batebire Matiang'i nigo akorete merememi ya chinga kiarenge asoborai chisekta ao asebo igo baruro kubure guchia asabarai bari bande bare ase serikali kumubwatisya because mtu kama Matiang'i is a person who represents change. Tumeona Matiang'i wakati amekuwa minister CS for education. Ile mabadiliko amefanya kwa education mpaka wa leo Ruto ameharibu hiyo mabadiliko yote, amemesa education. Tumeona vile Matiang'i alifanya akiwa ICT. Tumeona vile Matiang'i alifanya akiwa interior. Na watu kama hawa ndio tunataka. Abantu baminto bwatirana bali bakonya okama muna yo chief mokami yo to bwate bosonga nganere ka banyagisi county inuka nyako kamaka iko no ngombe ndo ya osi era mutini community kale ya osi yo osi krogu ati ko banyako kamaka kula seta inuka na manyako kamari mazimisa mosi bete ngombe anyako kamaka pisa lakini to bazanga ki eko chiko ikarito ko chikwanza muna mo chumo tinyoka naiga tamaka pisa ngombe ite bakachintacho tamako ruo moche muina esekali nkorozo tole kirende onse muno mugusi ngoripoteria Ensoko TV korwa ase e county ya Nairobi erietariane Linet Nyambane Toska bose mwancho murigeria chingaki riberera rya gisiasa rigendrete kwenekiwa imeyense na ne monorongo rwa gusi nigo bono litkoria rero ase county ya Kisii ebosio bobochori obonene omwako gocha litkoria rero ekiombe kya bakundekane kya Pastors and Clergy Forum bakuragwa no munyakiro gobo Bishop Lawrence Nyanuga nigo bono beso kirina gusaba botoera rwa sigati ya abarai na boigo amaskani nigo bono baringi ko yakwana yaiga ime ya Kiogoro ebunge nyari bari chache ase boigo babodri abaibori korenda abana babo ya chinga kechiga bakogenda omutimo ko mutambe muri kitope twel machini na mange Nasi kanisa ya The Whole Synagogue Church of All Nations ime ya Kiogoro ebunge nyarwari chache county ya Kisii aiganige kiombe kya barandi ime county ya Kisii ya Pastors and Clergy Forum basangirekana eribusabiro morembe egati abana siasa chinga kiye bikoro by'ikibura buru bigenditskwene kiwa ime county ya Kisii amonense ya Kenya. Hallelujah. Na inde totenda gukwana nga Kenya television yasinge siasa rororo airio mani abukira aseme kutana yakoba twarya makweli yakoba aseme kutana yakoba twarokora mano na ukabire koboro muna barandia bagusito gosabanga tata to molembo basikire mekutana yakoba asenge njasa molembole no abantu batwara magenderero asa molembole no babukanyiko bakoba oyo na asa molembole nonya abantu baitene bakoigwanana tigansa benga asa barai baito especially Gusii county na Nyamira county na Kenya ngimalimo kuweke Gusii ndada tutomenya no molembe muna ba Kenya ekogera nyuma yo mare ya ruro yo ndo goswa bado no Kenya koba no yoro no Kenya chinga kicho niko bagikiri siasa cha one term na two term na kwani abo mubo bana siasa wasabo igo bono banyako bakorira niko barachikonya kabako baseria bana siasa barachikokora siasa chikanisa chiabo elio mani yo konya kora mala senje byama na one term na two term muna barebe kanisa ntotageti eno gosali ekenyero yeito no sali county yeito na gosali Kenya yeito tigama sikanya ba sekero mora yasikwe na ndonza so monta bato mokutano kanito chikiro tiako gendo na kanya mokutano kole bwe chama gete na eno wete t-shirt chama gete tiako gendo asenge njugo sali omorembororo pande bakubachanga one term two term timetinga ba minutinga one team use one term but I hope a minute one team niko chinga kicho baragire kiara siasa choboke bago na goita bande na gokane mbweyo tiakira ntoba go molembe na ende musika barai baito
na manone kera tubata security ase toka mikutano yetu tonye sikendo kunyaka magena bali magutumia guni simwasi magutumia mikutano ino na ntumune kera santu bali kereti mnatokwa manyegani tubakandi matuka ujo kwa mwa kuri chukura sengenje inu nabaiti na nabakumi babantu. For example twarolera abantu abange bakoimoka batete kweta chisegi asengencho pipe yatachirwe likanya bakatwalire bayibere bintu basali bintu bya abana inchi bono bayimokerera igoro batete kweta obo kayayu ase county yetu. We say no. Abando bakuoga bairuchi besa batete koita bamwabo, we say no. Aseboigo baborira boiboli kwene kibna chinga kiche bana babo bagocha somutimo kongo bakwana bale nakobaira chikanisere bosaberwa. Abaiboli twarolera so much unrest in schools. Abaiboli suguma abana baino baenda chikanisa tigo mwana tatigara isiko omotige because when he comes to church we give him Jesus kero twa moire Yesu enkoro ya yaba softened twamubundisa chimbwa chingiya chobo nyasaye suguma abana baino ngabano basekire chisukuru basugume kabisa baende chikanisa tubago ja chirusa abarani mwesa semwabeta matukaye muno marani tatabire tamakobeke mekutano yaba saye baito chikanisa chino Ante utora mukutano chiko marandi achakwana basai baito tobakonya. Kento yakabere abana baito kumalicinga abamari beje bigibigi. Mo abani beje bigibigi basa kumyakano je para yankwegera bale ke bara kwara masomo bana kwegera je bigibigi eja sengenje matuka uchigocha tata bakorega siwetane. Kuripoteria Ensoko TV kurega Kiogoro imeyebungia Nyarwari chache county ya Kisii Chempethuel Machin. Kuskabusia soroboti nono mwanchu morigeria muraiba basubati kurwa se county ya Nyamira mushimi wa Jerusha Mamanyi nigate birenga University ya Nyamira nigera cheko irabo se kurikia barokiwa ushakiro mutenyo 12 mwaka wega onye amagacho agendrete awika koera wiko mutenyo kianda ka kwana somo yega bugosira ebyombe ao na boigo abana inchi kurwa sense mwenya gokiani egotoka se ward ya Itibo ebunge anotu mogirango nigo boigo Jerusha aigereire serikali igoro yobwaga chibwe para ya Tombe hisinta gitaru na una nechiko era bwangoiga muri kito Steven Nyariki nware ngasumo igoyo robotiro ya senchale bwikira Nase skuru ya sekondari ya Muraya Nyagokiani yegotoke ward ya Itibo bunge ya North Mogirango ya Nyamira asomo yega horawa no murai babasubati Nyamira moske Jerusha Mamanyi aiga Jerusha Mamanyi ogendera kwegera serikali irabisi yo moske William Ruto Kao kwane kerekyo Jerusha ni gatebirenge University ya Nyamira iyo gendete kwa gacho sensemo ya Kiabonyoru nyore magacho tago cheko batari asumuti nyokianda ni gabarokiwa baria barangiriti goje University ya Kisii achekoretwa goje University ya Nyamira umutinyo 12 University ya Osteyo dadake kwa soteka wao ya tweak tuwale minister they are trying their best Ini dikira kogenda itu teret onya ke konyare kana onya na diringa igere kwa kwa swaime tikabanga bale admitted bale Kisii ya University ke kuchukua mtini kuna kamera kwa zani temka zikona vitu vya wewe ya bana bado yanabota. So we are very sure that our university is going to work. Wala kwa the product of two. Au kwane kerekyo ni gobo Jerusha kwane irenga ara ye bunge ya North Mogirango yuera chiko bwatania nsemo ya Tombe goche sinta goche gitaru neche kongea na gotebanga nerebiya abantu batige gochecheria gotumeka hepare yu hasekorengana na era tebirenga nechi kobekwera mi hepara goruma ya Tombe etirengende izinda echosa kaya dekitang Eidare barato abanere yani indero mochumbe ngoikaanza parliament yenene neka ndo kubanere bintu otatikatwagira kateksonikane akango kwa kasini lakini kato kubane bintu tukukwana twezi tukubana ibango toigwa ebaleria njara advertise yare gazette everyday na ibale kwa watu omotorio kwa najana kusainia ekiara niwe process yaeli igabantu baminto ebale liko chake university mwanera ngo chake
kwanekere boigo cherusha niga mochiria bamereria bali babeire bagocheria serikali y'omosike William Ruto nagotebanga ere kurwa ase serikali eyo niga nyora magendero ao anemono wasogosira chiema na boigo kwena nebinto muna marangeti gochia saba menyi lakini tuwaika mbele na ene noto korere bakatwetwetele nyere tole kiswali tulibyari kikobe bintu byakira munabona nayigerere bakitensiria nakibe kyabo etakitangirire n'ikizukuru kisanditali koretande na lete y'abandi mepira na kobolere uniform na kolere ki wani mzaliwa nano uto koigatu arasete bana bana biacha bosi bo bachorio bonne bo mwaka 2027 nigo muraibo basibati ase county ya Nyamira mosikejerusha mumanyi agenderere kwegerera serikali ya rabisi na kweranga kati ya magendera nyara ko baga kwegwa na ali anyorre kurwa ase serikali y'omosike William Ruto kurwa ase skuru yaba mura ya Nyagokiani yogotoka ase wodi ya Itibo ase bunge ya North Mogrango me county ya Nyamira ngo reporter ya Nsoko TV Rizera Nyariki Steven Embonde Toska busio manchomo rigeria mojumbe wense mo bunge ya West Mogirango Mheshimiwa Steven Mogaka nigo bono haba mochirie haba menyi haba babeire bakomochia serikali ya Kenya Kwanza nsio buraibayo muraiwense William Ruto egento bona atebire nigo gegosiekerera amagendero kurwa serikali nene kagokwana imegia nchoreri tikoria rero nigo Mogaka atebire goika ababwatani kurwa sorongo rwagusia nemo na sense mo bunge ya West Mogirango babwata sia serikali liko gendera konyora amagendero Their constituency yetu itoke mahali iko where we are marginalized, where we are blacklisted. And I want to tell you this, and this needs to go on record. This constituency has leaders or pretenders of leaders who want the constituency to fail. Tuking'ang'ana tukiomba maendeleo kuja constituency hii, kuna genge ya watu wanakuja kazi yao ni annoy the government that provides development, is heckling the government in power, is demeaning the presidency that has been put there by the Lord Almighty. Mimi sikutafutia William Ruto kura na sikumpigia. Honorable Kemei knows it. I'm a Jubilee member of parliament. Lakini yeye ndio rais wa nchi, tukinyenyekea kwake tuombe barabara ya kutoka Gianchore iwekwe lami kwenda huko, nyinyi mnaletwa genge come and insult the president, shout one time, hebu shout asikie, shout asikie ndiye ataniongeza barabara ingine ya lami. Yes, nere iko batemina West Mogirango na bamaini tore mtongo tika emali ya Kenya taicha asensemo yetu ya West Mogirango ncheo temeine inua muma una mokwa muma na njira ya na tebana biokire gaiga mente stima biokire gaiga mente para igo tagambo bibuli Skabusio manchomo rigereria mojumbe wense mo bunge ya Kitutu Masaba Mheshimiwa Clive Gisairo nigo araire omoyega buko igorwa bene ebirasi bibere bieskuru ya karantini ya Adventista yoboroso ime wodi ya Gesima ona enchera eyamo yogosira chisemi ime bunge yo ya Kitutu Masaba Gisairo nigo bona atebire na chiko gendra goikirania amange anemona se ensemo ye chisemi kwene kyabuna omwana nkwenyorerare chisemi na kwegendria se obogima bwae. Nimeshukuru sana kuwa na Nsoko TV visiting our school. Majina naitwa Muriuki Martin. Mimi ndio msimamizi wa shule ya Nyagokiani Boys Senior School. In terms of the progress of the term, we have done well. And when we look at the how the conduct of our students, we have tried to manage them well in school. They are well behaved, and we encourage that close talk between the teachers
and the students so that we may understand their problems, and immediately we note there is some problem, we try to solve them. In collaboration with the board, we have managed to keep our school running, and we are about to close. My advice to the parents, our sons are coming back home. Let us sit down with them and let us inform them that with every action they take, there are consequences. They must make sure that their sons are well behaved. That is the only time they will achieve their goal for their future. Therefore, I also encourage the other heads of institutions to be close to the student. That is the only time you will identify any problem that could be arising within the student community. Therefore, I urge you to make sure that and advise your sons well when they come for this short holiday, and at the same time prepare for them, have school fees. When they come, let them come with paying slips, because that is what keeps our school running. Rigaria habunoto iko mweri sensemo entangani tokwirumo timokomo kegase studio ya kabere toskale korenanda se kagitari gitamba sensemo ya kabere togentrego sangamo. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Ine asama kia ya mbireo. Seino mbireo. Asama tuko amaega. Obogima bwakira lituko womugusi. Nigo bwale gosirwa nobolemi. Likomera, liburga, lisamora. Bionsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo. Ningi keire ribaga rikiage asinka yomugusi. No bonchereria, no borokia, no bonyanyimbo, gose no bwagachi. Asomoro berio wikiage kyomugusi. Nobe gokumerana na inche Frida Kerbo, kera litkoria ijuma, chinsa ibere chamugoroba, astogo sanga no mugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko. Tomocha. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you.
Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Mwancho muligereri enenso Senchira ibwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Karibu sana mwanchomo rigaria sense mega ya kabire mesema ya kuru Ensoko ensa AM nigo toko gendrobono gokomanya ayagendreta sorobotiro kubwatia sakukyo mugusi nigo bono kia bori gwe gusira eserikali era soborai erinde banyar ko baba ko ne kyanko enyorera bale amagendro au okuno koboria kwa rure nere Evans Osoro uyore neganga yokorie kergo kyo MCS ward ya SSM county ya Nyamira ka ukwana kurwa somo icho Nairobi Evans otebile kubwatekana no kubwaterana okwo nigo bono umugambi we county ya Kisii na serikali ya UDA na kikiagerere county agendreta konyora amagendro au chinga kejo omochirie balia bakwane kya kuumura chiubi bose bwechitoka cyabaonia gento bona tebire nigo banyare ko bagwetera bose nigo banyare ko bagwetera amakongo gwikirania emeroberio yabo yonta itagote y'abantu baminto babagusi nga ntoroche siasa gendrete Kenya ga ntoroche buna abantu bebisa kubinde bakonya kwebanga abantu bebisa kubinde iyo bagaste tamagoso serikali ime na inchirende nale kubaboli gabune kingpin ngo kinabono na ende ngo support umweshimiwa Simbarati nero mo science yo siasa ya gusi Simbarati nere ekero tokoligere siasa ya gusi bono iga nero bwate nkubaya umugusi gaki abantu baminto bagusi na ende yonko basaba iga bagakana babwatire chindero gaki abagakana babwatire chindero abantu baito bagusi ntonga inwa torwa serikali eserikali noro chuna Simbarati yaralia yagaste ko ngusama gendro gocha gusi president ya mwa 1 billion yo kwa gachegetigie stadium gali bosongo president ya mwa 1 billion yo kwa gacha daracha mbili market iga abantu baminto bagusi moroche geti kiendege gali sune kabona gekorosigwa ekera abantu bali meya serikali iyo mokoegwa amagendro ekero mokonya waka chinta cho bono tigamba boli abantu baminto bagusi kino no moiboli omwana na kobereke na endonge komoroma omwana yakorome komoberegete no gendere komotalira mboro okorutanze iga abantu baminto bagusi iyonko basaba iga kamoranje mondo tato ngaina turwa serikali yani abagusi na ende moroche bina bakonya goteba nabaketole nto ngainu abuna naroche bono bachake gotuombogani chinse iga gotuombogani finally baike batotuomeli aroche gento abantu bayimogetie obi bakarutali aseduka bosongo yomo onchoreri oyo mari chiduka cha bosongo kelinege pindi abantu baokora monta eduka linkagerete nebwate chitaya chi CCTV tigabalente CCTV chi abantu bali barutete hoteli barutali omugava noroje ne agasite kwabo se town oligirie timu y'abantu agwakana bakora ku Green Army bagaste ko clean town
na ende nero rarete takatage gote ne chigunia cyo kuimora ase gesiel kyo mondo ebi ne bipindi omonto akoranga salary governor lieta osanyo ro maarufu gete bati bipindi ebinto korete kinto bimanyete omugava nanchibuna mo manyete no monto bwa magendro no monto wanje tabantu bae bagusiyengima na ende nero monogeri bwa bagusi olio omugava na nero motangani ko ba installed no monogeri bwa bagusi Ka bosio mwanchumo rigereria mokonyi bomurai bwense ya Kenya Professor Kithure Kindiki nigakorire igikaro na babwatani ao kurwase sector yo kumurekera kubeka oborendi bwendagira imeyense hase aenekire buna serikali ya Kenya kwanza nigo yabekire emiroberio na koenekia buna oborendi bwendagira mbuchi koenekiwa muri kito Deborah Mwenesi na muri kiro roboti rwase nchira yobwekira. The government will go out of its way to make sure that this situation will not affect the food security of our country. Kago kwana sege ikarogia serikali goro yoborendi bwendagera Kindiki nigaerera buna serikali nebege gokore bikaro kereiki elio gosonsora chinchera chia bwango chokorwanya omochando yo naboigo nigaerera buna ebimeli ebyo byanyarete koba bigosareka birosigwe na kobendagera yetugo elio kobakonya abalemi goke yasara. We have met this morning to look at some of the immediate interventions we need to make. We have agreed to continue meeting every week to make sure that there is enough preparedness for any eventuality. In the meantime, we are also looking at modalities of using part of the crop that failed for processing and making of animal feeds, and so that farmers can also get a bit of income from the crop, even if it has not matured. Nigo boigaerera buna serikali yabekire bitango elio koenekia bimeli ebi byabeire bigo konganko geswabire kuomigwa na kugachua senchera ebwenerete. Oigo nige serikali yariganirie kobakonya abalemi asembura ya El Nino eyuekageire gochaka omotienyi oikomi. We're also preparing interventions around making sure that the crop that will be ready for harvest will be harvested, dried, stored, and used. And thirdly, we are also looking at interventions around assisting farmers to prepare for the El Nino rains that are projected to start later in the year, from around October, by seeing what kind of interventions around farm inputs, farm preparation, that we can do to subsidize production and help farmers level out some of the disadvantages that are coming out from this depressed crop. Kindiki nigasingerera buna serikali nigegenderete koenekio gotarema kwendagera na koenekia mokenya tayo gochogo chandeka igoro yendagera abwasaba manya balemi igoro yemechandeka geire gocha kobwatekana nembule yo. I want to assure the country that the government is seized of the matter of what has happened this season. The government is also seized of the matter of what is projected to happen later this year in terms of precipitation. We are taking all possible measures to prevent any part of Kenya, any citizen of Kenya having to suffer famine or lack of food, and to support our farmers to make sure that they don't get disrupted because of the weather which has happened and the weather which is projected to happen. Kolibote liegeta seni gien soko, elietaliane Deborah Mwenesi. Mancho murigeria habono toika homwerio haso kumanya ali aenekiwe ase chinga kichiga no kokogania ogandra gutwara oborigerio bya bemiroberega ta sembeo murigito Apolinari Sakama naganda te kuwarigania oroboti ase omuiga bwa matanga oenekigwa oyo otari obotambe ase ensemo oso wase Samson Nyanga Gutambo arenge koeniwa anande egakorekiane kiwang'anigo aigetigwe ase enkaya ekorwa ase enkendo arustu ase enkendo iko ase enkaya chinsa
isano na isato chia botuko igo no omoiga orenge otabotambe tochigosanga robot oruge koraga chinsa isato negati ya yanda mange chinkor kwa Clinton Ndigi aseribaga iria Felistas Kabende na Kelvin Mogoi tomera na sembe.